Assalamu alaikum, mui óiliyónne Rohingya. Rohingya mui folana foizi farar, Mondu foizi farar. Tarfore añárar decór mazé endilla endilla ór, bicí mosibot, añárar bafma ókkol bicí duk far. Hondilla duk far en hoilé neeli no fare, góli no fare, hái no fare. Government Buddhist ókkol, giya ókkol asé de, Mog ókkol asé de, ine añáráre bicí zulum gorér. Añára bideci ókkolottú tolum magi boar, endilla endilla tolum magi, añára ki goittám? Añára hái no fari, loi no fari, añárar bafma ókkol bicí duk far. Hondilla duk far en hoilé bicí duk. Hái no fare, loi no fare, neeli no fare, añárar gór duar furat di féler, mosjid furat di féler, uán furat di féler, yián furat di féler. Yiánolla onará añárar sóbi onará ze durot dekó, añárar hotá ze durot fúne, durot añárar modot goríbolla onará kucíc goríba de. Onará kucíc goríba de. Onará kucíc goríba de, onará ze durot dekó durot añárar kucíc goríba, añárar ekku modot goríbolla, añárar bafma ókkol bicí duk far. Tarfore mui Mondur, mui óiliyónne Mondur manúic, mui tákon de Malaysia mazé. Tarfore mui tákon de Malaysia mazé. Malaysia tu añáráre bout zone modot goríbolla hoiyé, bout zone modot goríbo hoiyé, modot no gorér héndilla ar ki añáráre. Tarfore onará añárar sóbi ze durot dekó, añárar hotá ze durot fúne, durot tu onará modot goríbolla kucíc goríba de ki. Assalamu alaikum. Masuk komputer lah. Usia.